Mo kí yín, mo gbóṣùbà fún yín ẹ̀yin òwòrán mi. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni abala òbìrìkítí, sector of a circle. Àpẹẹrẹ: ṣírò agbègbè abala òbìrìkítí ìsàlẹ̀ yìí. Abala òbìrìkítí náà nìyí. Ọwọ́jà tí abala yìí ní ni ẹ̀rinjú àmì èjì mítà. A fẹ́ wá agbègbè abala yìí. Àgbékalẹ̀ tó wà fún agbègbè abala òbìrìkítí ni a dọ́gba sí títà lórí 360 lọ́nà páì rí àdọ́gba níbi tí a ti túmọ̀ sí agbègbè. Títà ní igun àárín, páì ní ìlànà pín wa, èyí tí a mọ̀ sí 1/2 lórí 7. Rí wa ní ẹ̀rinjú àmì èjì, èyí tí ṣe ọwọ́jà abala yìí. Nítorí náà, tá a bá fi àwọn nǹkan tá a ti mọ̀ yìí rọ́pò àwọn nǹkan tí a mọ̀ nínú àgbékalẹ̀ wa, a máa rí agbègbè dọ́gba sí 150 lórí 360 lọ́nà 1/2 lórí 7 dọ́gba sí ẹ̀rinjú àmì èjì àdọ́gba. Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. A ti fi 150 rọ́pò títà. A ti fi 1/40 lórí 7 rọ́pò páì. A sì ti fi ẹ̀rinjú àmì èjì rọ́pò rí. Tí a bá ṣírò eléyìí lórí ẹ̀rọ aṣírò wa, a rí 1/2 lọ́nà 1/2 lọ́nà ẹ̀rinjú àmì èjì àdọ́gba dọ́gba sí ẹ̀rin ẹ̀jọ àrún èmí òdo lórí ẹ̀ta ẹ̀fà òdo lọ́nà 7 dọ́gba sí èjì àrún èjì òdo. Nítorí náà, a rí ẹ̀rin ẹ̀jọ àrún ení òdo pínpín pẹ̀lú èjì àrún èjì òdo dọ́gba sí 1/9 mítà àdọ́gba. Nítorí náà, ìdáhùn wa ni 19 mítà àdọ́gba. Níyìí ni a máa fi àdàgbà rọ̀ sí. Ká tún pàdé láyọ̀. Ó dìgbà.